Bueno, me voy contento. Ya sé que estás bien. Estoy siguiendo. Ya, te dejo. Este gatito sobrevive acá en la naturaleza. Se caza a los pajaritos. Sé que le está ardiendo, pero eso va a ser efecto. Bueno, cuídate. Un gusto, aunque ha sido difícil de curarte a la fuerza, pero ahí he intentado y lo he logrado. Nada imposible.